zungzal ngol lai. Kan chim tawnmi bia hna khoi ah an lo, nang tel lo cun ka si kho hrim lo. Rung kir cang law kei sin ah ka sualnak thir in khuk bil in kaan nawl. Zungzal dawtnak, zungzal ngol lai. Kan chim tawnmi bia hna khoi ah an lo, nang tel lo cun ka si kho hrim lo. Rung kir cang law kei sin ah ka sualnak thir in khuk bil in kaan nawl. Hello, CM5 thazaang petu nulepa unau vialte hna CM5 cun kan i dong hna. Tuan deuh ah cawng kan rak thlah cia bantuk khan Lai tlang lei in hlasa thiam, hlaphan thiam Aryan he kan biaruahnak kan nei lai i kan biaruahnak a cu nan theih cia bantuk in hla a phanmi kong chung deuh zong kha a si lai. Cun amah pumpak kong zong kha a si lai i theih na duhmi, hngalh na duhmi um si ah khan cun ka hin a tang comment ah khan rak comment law cun a caan chungah halpiak kho kan zuam hna lai. A hla tampi nan rak ngai lai tiah ka ruah. Atu lio ah cu a bik in phuan lomi bia timi kha te ho paoh nih van theih i van ngaimi kha a si lai tiah zumhnak ka ngei. A ruang cu nai ah Chin nih an tuahmi ah khan hla ṭial thiam kum 2000 kum 20 i hla ṭial thiam ah laksawng a cotu Alian a si i mah hla a ṭial ruangah khan laksawng a co zong kha mipi nih nan van theih lai tiah zumhnak ka ngei i maka khan a kong sin cu phuan lomi bia ti si zeidah a phuan hnga lo ka theih ve lo e tu ah hin kan rak phuan lai a hram thawk in a dong tiang kha rak ngai u law a phuanmi bia kha zeidah si timi zong kha nan theih nan van te zumhnak ka ngei. Tu tan tu kan biaruahnak hi tlawmpal te kan van hmu deuh caah na kan theithiam lai ti zong kha zumhnak ka ngei. E kan biaruahnak chung kan lut lai e nuam tein caan kan hmang ṭin hna lai tiah sawm kan duh hna. E alian na caan um lo lio ah caan na kan tan i biaruahnak caan na kan pek ve caah siamphei nih na cungah lunglawmnak tampi kan nei ti kha van chim ka duh. Ka lawm tuk em zong. Atu nai te ka chim bantuk khan te Chinchup nih an tuahmi ah khan hlatial thiam laksawng na co caah khan cu kan lawmpi tuk ti zong kha van chim chih ka duh. Keimah keimah pumpak zong ka lawm tuk ve. Siseh mah kong zong kha tanglei deuh ah khan kan rak chim ṭhan te lai mu. A hnu deuh ah khan Alian ti lawng khan an theitu kan tam ngaingai i zei bantuk Alian dan a si Laimi khi cu kan min khan mu Lian Cung hei ti bantuk Van hei ti bantuk kha a tam ngai caah khan zei bantuk Lian dan a si hnga na konglam tawi te na kan chim kho la ma? Keimah hi ka min fak he Tlawng Zalian ka si. Tlawng Zalian ka si. Alian ti nak au. Cun unau he nu khat pa dang le pa khat nu dang in hin unau kan dihlak ah hin paruk kan si. Cun nu khat pa khat in cun unau pahnih te lawng kan si. Keimah le ka nau pa pakhat um e. Cun ka nu le ka pa he Kale a ummi an si. Cun kan khua he Salen si. Ka nu he Falam si. Cun tu tu lio hin cun ka nu le ka pa le ka nau le hi cu Kale an um lio si. Cun keimah hi Hakha ah hitihin zung ka kai pah i hitihin ka cawlcang pah. Hakha hin khua ka sa deuh ti le cu te. Siseh kan i lawm tuk i ka chim bantuk kan hlasak le hlaphan lei kha theimi na si. Maka lei kha kan ka hlan deuh tiah khan Chin Idol ah khan naa zum bal ti kha kan theih i hi kong hi pehtlaih in khin tlawmpal na kan hrawm kho hnga ma? Oh, si. 2017 Chin Idol CACC nih tuahmi Chin Idol a voi hnihnak ah khan CM ah khan ka rak i zuam bal. Ka rak i zuam bal. Siseh, ma cu chim loin hla zuammi dang ta na ngei maw hi Chin Idol hnu zongah siseh Chin Idol hlan zongah ti? Oh, bantuk zuamnak lei hin cun Chin Idol kha mah pakhat te kha si ko a dang cu zuamnak ka nei bal lo. Siseh, kan i lawm tuk. Zeitik ah hin dah hlasak khi nai thawk i cun hla zong kha na van phan tikah kan thei i hla zong na hla zong kha tampi kan rak ngai i zeitik ah hin dah hla phan zong hi nai thawk tikah van kan hrawm khawh law kan duh ngai. Hla ka sak ngai. Atu ka hawile pawl zong khi an ti tawn. An ne hnu hla te pawl kan sak, ka hla te pawl an vun ngaih hin ka hawile pawl zong kha an khuaruahhar ngai. Ya te cun ka ngakchiat tein hin hla ka sa, hla ka sa, hla sa ti le tiah kan ruat bal le lo hmanh nih ya cun hla ka rak sa bal tuk lem lo. Hlasak ka rak duh taktak hi cu tangkua kan kai hin aa thok rua ka ti. Tangkua ka rak kai ah hin supa song hin ka rak kai bal i supa song ahcun thla ti zarh khat eh salo thla hnih voi khat hrawng hrang khi su cha me pyo cha me kan rak te kan rak i nuam ngai kan rak kai lio ahcun mah kha tangkua tanghra ti kan rak i fonh in khan hlasaknak te kha sisiamah te nih kha rak kan tuahpi tawn. Kha bantuk tein kan aa rak thok i hlasak kha ka lungchung khin ka duh beh ti le cu te. Mah hnu khan a sak lawng si loin khan hla hi ka ṭial ve hrim tuah le tihin lungput kha ka rak nei tihin hla ṭial zong ka rak thok i hla zong hi ka rak sak thoknak cu si. Biatak ti hla ka sak hi cu hiti tanghra ka on bak in hin kaa thok rua ka ti. Tanghra ka on ka bak in hin hlasak hla hi ka rak sa. Si hrim. Mipi nih aa lian tiah na theihnak hla ti mipi sinah na lak hmasa nak na hla hi zei bantuk hla dah si cun na ṭial hmasa mi bikmi hla zong kha rak kan chim chih kho la ka duh ngai. Mm. Ka ṭial hmasa bik hla hi vun chim hmasa ko ning law te. Ka ṭial hmasa bik hla hi ka tanghra Frisia ka kai lio a si. Tanghra ka kai lio ah khan saya ka rawh puai kan tuah. Saya ka kawl lei kan kai i ka li kai mi ka si ti khan te saya ka rawh puai kan tuah i hi lio ah khan keimah kha hla kan sakter. Hla kan sakter i cucu saya ka rawh puai hla cu cucu zeitindah ka tuah a ṭha hnga aw ka ti. Khua kha ka ruat i saya ka rawh puai hla kha le um ngai lo cu mu vun ngaih awk ngai ah khan. Cun zei bantuk hla vun thim awk zong kha YouTube i vun kawl awk zong kha saya ka rawh puai hla vun ti kha cu a kawl awk zong kha har ngai. Mah kha si Siangpahrang hla he a um lo tikah khan ka lungre ka thei. Nang khan ah siangpahrang hla them cu zei a si siamah te ka ruah cu siamah te a kan dawtnak zeitluk in dah a lianngan zia kha mah kha sullam ti khi si ko le ti ruahnak ka rak nei. Mah khan tanghra ka rak kai cuahmah lio ah khan sia ka ruah puai hla kawl hla sia sia Assyria pu zo puai hla ke mah fung khat te kha ka rak ṭial hmasa bik cu si mah kha hla ka ṭial hmasa bik ka theih cu si mah kha. Siseh, mipi nih an theihnak te hlasa tu pakhat dirhmun in an theihnak hi teh. Oh, mipi nih hiti hlasa tu dirhmun pakhat in a kan theihnak tiah kaa ruah mi ke matin maw kaa ruah mi hla cu atu Rungkir cang ko ka dawt timi hla keimah a hmasa bik ka rak i chuahmi hla mah hla tin a si men le ti ruahnak ka nei. Cun keimah le keimah zong mah hla hi a si ko le timi zumhnak zong ka nei fawn. Mah hla cu nangmah ṭialmi maw si? Cun zei di thinlung in dah na rak sak? Si. Mah hla he keimah ṭialmi hla si. Keimah ṭialmi hla si. Broken hla si nain khan broken hla a si ko nain hiti hei chim ko ahcun keimah ka broken ruang le keimah ka te kui ruang i ka ṭialmi hla cu a si bak lo. Mah ka ṭial lio zong khin darling ka nei ko. Broken hla si ko na. Broken hla si ko nan kan keimah nih zei kan ti le ka broken ruang le ka feeling um tuk ruang i ka rak ṭialmi cu si lo. Music ka duh tuk ruang ah khan hi hla hi a rak chuahnak hi a si. Siseh, broken te mah thinlung kuai bal lo i a kuaimi hla phuah cu phundang te khi rak si. Chim chim awk a ṭha lomi zong kha tampi rak um kho men cu te. Siseh nanmah chungkhar hin hlasa thiam lei a kalmi an um maw? Nangmah chim lo an ti. Kan chungkhar ahcun ka nu le unau siseh cun ka pa le unau sin hna seh ka zoh ka zoh ka theih hngalh tawk ah teh hlasa cun um lo. Nain ka pi atu ka nu i a nu he ka nu i a nu he ti a no lio ah hin hla rak sa pah tawn ve mi khi si. Hiti anmah chan lio cun a rak khesa ngaimi cu khawmpi hei ti hrawnghrang ka ti le cu te. Khawmpi hrawnghrang hei te ciwi hrawnghrang te pawl ah khin ka pi hi hla rak sa pah tawn an te. Nan a sak lio cu ka rak hmu bal ve lo. Cun ka pu he ka pa i a pa ka ti le cu te ka pa i a pa he a hlan ah hin anmah chan lio ahcun biakinn te pawl ah khin solfa hruaitu rak si an te. Nan ka pu cu ka hngak ka chuah hlan khan rak thi cang i a mui zong ka hmu manh lo. A hmanthlak lawng a mui ka hmu i te. Ka rak amah amah chan lio ah khan hla hruai le hla sang ngai he rak si ka pu he. Ka pa len chim ahcun ka pu si, ka nu len chim ahcun ka pi. Me he hei ti hla le kong ah a rak cawlcang deuhmi cu an si. Zaangfah tein na aw ka thei lo. Ah, thei lo. Okay, na thei cang ma? Eh, thei cang, thei cang. Okay, sorry, sika aw kha tlau pah lengmang e. Eh, nga ko, nga ko. Hla na phanmi lei ah khan kal usile te fung zeizat na phan cang cun na phanmi tu ni tiang na phanmi ah hin zei bantuk hla kha dah naa lungsi bik? Aw, hla he ka phanmi hi a tam ngai cang. A tam ngai cang e hiti zei kan ti lai mipi sin i ka langhter rih lomi hla zong hi tampi ka nei. Cun a hlan in ka rak phan ka phan ciami hiti ko si lo te hiti thangṭhatnak hla zong hi tampi ka rak ṭial. Ka rak ṭial ahhin Kawl hla deuh in ka rak ṭial. Lai hla ya cun Kawl lei um deuh kan si tik hin Kawl holh zong kha holh zong hi Kawl holh deuh kan hman tik khan te Lai hla zong hi kan ngai tuk lo. Lai hla zong kan ngai tuk lo i Kawl hla deuh kha kan ngai hna i mah cucun si Bora song ah hin ca kum kum li hrawng ca ka rak chim i hi Bora song ka um pah ah hin siangngakchia pawl chimh ding hei ti le siangngakchia pawl cawnpiak ding hei tiah hiti thangṭhatnak hla maw thangṭhatnak hla hi tam ngai ti ka rak ṭial. Cun nihin ni tiang in love song zong siseh thangṭhatnak hla zong siseh Pathian nih a ka dawt i tam ngai ti ka ṭial khawh. Nain a fung in chim ahcun a ṭihcia cu a va hmaan le lo nain a hrawnghrang chim ahcun keimah ka theih tawk ahcun za za deng za a luan hrawng cu si cang. Zungzal dawtnak, zungzal ngol lai. Kan chim tawnmi bia hna khoi ah an lo, nang tel lo cu. Biknak khi a ruang khate theih kan duh ngai cun fung zeizat dah Kawl hla he na phan cang cun na phanmi pawl hi tah nangmah nih maw na sak deuh hna zeidah zeitin dah an si ti kha. Oh. Kawl hla hi thangṭhatnak hla he cun tam ngai ti ka rak ṭial. Lai hla ka ṭialmi hna hin Kawl hla ka ṭialmi hi tam deuh men ti ruahnak ka nei. Cun Kawl le um deuh khan si tikin bia bia le bia zong khi Lai hla Lai hla zong Lai Lai holh zong hi bia hi a tling ngai ko nain zei kan ti lai kan no ve rih ti ti holh zong khi kan theih hngalh lomi khi a va tampi ti khan keimah law se ka lungput in cun Lai hla Lai holh zong khi a va tling dih ko nain keimah ka theih lo ruang ka chambau ruang zong cu a va si men le Kawl hla ka ṭial ah khin a bia zong khi a tling deuh ti khin ruahnak ka nei. Cun ka ṭial duhnak target zong khi Kawl hla ka ṭial ah khin ka khen khawh deuh ti khin ruahnak ka nei. Mi khi seh, Kawl hla he keimah ka sakmi hnakin hin min in sakmi hi tam deuh. Keimah hi cu Kawl hla ka sak, keimah ka hla Kawl hla ka sak hi cu fung hnih, fung thum lawng hi kaa theih. A dang hi cu midang nih a kan sakpiakmi deuh hi a si. Siseh, kan i lawm tuk. Chikkhat te a kan zohtu minute 2. Hello, tlawmpal kan adin hnu kan rak kir ṭhan cang. Eh, i din ve kha hau pal mu tu lio cu. Cucaah kan bia halnak lei kha rak kir ṭhan usila te. Eh, te ah khan ni len par mawi nih na hla a sakmi te kha kan hmuh i Alian. Hi kong he pehtlai in na phan le a tlawmpal na kan chim kho la ma? Oh, vai se hla he um zeikan te le Nilen he Nilen he kan i chawn Nilen nih khan hla rak ka tuah piak law ti khan a ka ti mah khan aw eh cun na duh na duh them ahcun laksawng in kan tuah piak lai ka ti keimah nih. Mah khan ka ti mah khan a aw he aa tlak ding tein te. Ani a aw he a nem i cun khi zei kan ti le a hno ka ti le cute mi a thlim. Mah ti khin anih le a aw he broken hla deuh aa tlak men le ka ti. Mah caah khan hi bantuk in broken hla deuh te broken hla deuh kha ka vun ṭial piak nak le ka vun hiti kan i chehsetnak kha pakhat deuh kha si ko. Keimah zong khi hla hai ṭial duh ve ning law. Zei bantuk thinlung in dah hla ṭial khi a herh? Hla hla na ṭial la nangmah nangmah ṭial ding ah teh. Kei bantuk a ṭial duh mun zong an um kho men cu te. Silole atu hi cu ka hei ṭial duh theng lo zong kan ni kan i khat khi hei ṭial duh te ning law hei ti bia. Uh, feeling feeling ti khi cu voi khi si ko. Tam deuh cu hiti mah nih tonmi le zeitin te le movie zong cu tampi kan zoh cio hna i te. A te kui pawl broken zong cu a broken dan zong cu aa lo cio hna lo e makha. Uh, zeitin te le mah nih tonmi zong khi a ṭialmi zong um ve ko eh. Cun uh, zeitin te le hiti uh, a nu pingia van si ve te khin tahchunhnak ah misifak kong kan ṭial ahcun misifak dirhmun kha van i siter hau mirum kong kan ṭial ahcun mirum pakhat kha van i siter hau seikuyin tat khi si ko kei ka ruahnak ahcun maw anu pingya cu seikuyin ko zei kan ti le seikuyin kha hiti bia bia biafang in kan ṭial i a aw kan bunh mah ti khan zei kan ti le hla ti zong kha rak chuak ra ti khin ka ruah ko kem ni cun maw khatlei cun tonmi zong ka ṭial khawh si ko eh na tonmi a ṭialmi zong tampi ko le nain nihin ni tiang ah hin cun ka tonmi ngai ka ṭialmi hi cu a um tuk lo nain khan hiti zei kan ti le thluak deuh le vei deuh ka ti le cu te hmuhtonmi deuh in khan mah khin ka ṭialmi kha tam deuh mah ruang khan zei kan ti le a broken mi pawl tam ngai hawikom na neih hau tinak si. Sia sia cun a lungkuaimi paoh kha kan sin nan rak phan dih hau tinak si hla kan phan khawhnak ding caah cun. Siseh, kan i lawm tuk. Ka hin a rak zohtu vialte zong kha nan broken si cun nan lungkuai si ahcun bawlphen le catlap kha rak i tlak colh te u. Siseh, hla na phan pa, hla na sa pa caah khan te, hla na sami vialte ah hin nangmah hla deuh ma na sa cun mi hla deuh dah na sa cun mi hla sak hi teh zeitindah na hmuh ning si ti bem cawk na hmuh ning kha. Kei hi a poi si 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 ka lawm. Tam deuh cu keimah keimah ka phanmi hla bak lawng ka sa tin cu ka palh theng lo. Hiti cover sang tete ti lukmalak kan hei tuah mi dah hei ti lo cun mu cover song ka cu cover song ka si ko te. Hiti ung cun ka sak mi ah khan cun adang nih midang nih hiti na ka sak piak an ti dah lo khin cun keimah tein hin cun cuti ngai pin ke mi hla khi ka sa tuk lem lo. Keimah ka phanmi te keimah ka hla te deuh hi tam deuh ka sa. Cun mi hla sak ti ah khin ṭau in a ci tuk in ka ruah. Keimah le keimah khi zei kan ti lai ka stress a tam tuk. Ya ticun hla fungkhat an phuah i a te koi hla an vun phuah i a cuai nawn hna kan sak piak khawh hna lo hak nawn bi hna kan vun sak piak hna te pawl i composer pakhat zei kan ti lai a diriamhnak ding tiang kan tuah piak khawh hna lo hna ah khan cun ṭuanvo ka ṭuanvo he ngan tuk ding ka ruah. Mah ti khin khing khi a rit tuk i mah hna khan cun mah te ṭialmi te mah te zalong tein a va chet pek a va ṭhat pek ah maw mi te sak he Keimah nih cun pumpak ka sinak in cun ka duh deuh. Nain a cheukhat cu an thiam taktak. Hiti kan keimah kanmah nih kan ṭial i kan ṭialmi kan ruahmi hna leng tiang in khin ṭha in khin a sa khotu tampi zong an um. Kha bantuk zong kha bantuk pawl kha cu uar cun um taktak. Tan deuh khan hla phami kong zong khan hei chim cang e. Cun i hla na sami vialte lak ah khan ti mipi nih an theihnak zong khan hei chim cang ko na tein nangmah nih na sakmi hla vialte lak ah mi cu ka ka a thaw ka ti lama di ka sakmi ka lunghmui ka nuam tiah na timi hla zei dah si? Uh, Keimah nih ka sak e hiti kaa lungruaih mi hla cu vei khi vei hla ti kha si rua ka te kan ngai timi ka rak sakmi hla ti kha si rua ka te. Mah hla he ka sak lio zong siseh te keimah pumpak zong in ka diriam ngai. Cucu nangmah na tuan na kan chim kan chimmi ṭheo ah khan nangmah na feeling ha a kaih cam a si nga. Oh, khi lio hrawnghrang khan cun ngaihmi te cu ka nei ko rawk te. Atu cu mah lio ah khan cu rak fiang la tu hi a fiang chinchin ti na si. Ema khan cu khan rak hal te ka o. Okay, siseh, na zahan tini Chinchup nih an tuahmi ah khan ti hlatial thiam bik laksawng na co caah khan i mah na co tiah tiah ana than lio i na lung um tu dan kha maw thei kan duh ngai. Si ka lawm. Composer Award a kan pek lio e thawng a kan thanh lio winner nan ngah a ti thawng a kan thanh lio ka feeling hi cu hi zeikin te le chim thiam lo tiang te hmurka nih chim thiam lo tiang hin ka lawm. Te cun kum no te ka si rih tu ah hin te kum no te ka si ko nain hi bantuk award hna co ding hin ka phu rih lo ding ka ruah nain Pathian he ṭha tuk i te. Ai ti cun a kan dawt e cun mipi zong nih na kan dawt e atu bantuk hin award ka hmuhnak zong hi a si. Ka thinlung he kaa lawmhnak hi cu hmurka zong ka chim zong ah khin zei kan ti le ka thinlung chung kaa lawm tuk ting ka hmurka in khin a chuak thiam lo ka tluk tiang hin kaa lawm. Ya tiah cun ka phut tawk lo tiang ka hmuh ti khin kaa ruah. Kaa ruahchan bak lo mah hlan zei kan ti le composer award te hna ka hmu ve le keimah te hna nih ka hmu ve le timi ruahnak hi ka nei bak lo. Ka zanmang zong ka manh bal lomi khi si. Mi khi si. Nominee aa tel te pawl zong kha kei cu ka thei lo. Ya ti cun ka he kaa ruahchan lo ning le keimah le keimah zei kan ti le khi hawi tluk ka si rih lo timi kaa hmuh ning khi mu. A nominee aa tel zong khi ka thei lo. Mi nih a kan chimh chom si. Mah kha si nominee aa tel lo bak in khan aw kan hla te pe aa tel hi timi khi ka theih. Mah hlan te pawl zong khan zeihmanh ruah awk ka thei lo. Ya tiah cun khi kaa ruahchan lo tuk lung ning khi mu hei chim duh bia. Khi si hi bantuk ruahchan lo pi tiang in ta nominee tiang ka van tel hmanh kha ka lung chung kaa nuam tuk cang. Mah pi si a donghnak i Chenya tike winner kan vun ngah tikah khan cun kaa lawmhnak hi cu chim awk khi ka hmurka in hin ka chim thiam lo. Kaa lawm tuk ti leng khi cu chim awk ka thei lo. Siseh, kan i lawm. E, mah na hla a khan ti phuan lomi bia kha a kan zawtu vialte phuan lomi bia kong kan ra cang. Okay, phuan lomi bia timi kong kha si cu ti. Hi kong he pehtlai in na phan lio thinlung zei ruang ah dah mah hla na phan ti bantuk na kan chim kho la kan duh ka. Hi hla ka phan ah hin a ngai te cun ka naunu Marcy ka dawt tuk caah si ko rua ti ruahnak ka nei. Ya ti cun chim ko ahcun Marcy cu kan theih ngai ko nain te hi bantuk khi kan ti le mah i hla ngai private hla ngai khi a nei lo ka ti cun ka palh le lo ka naunu hi mu mah kha si ka thinlung chung ka ruahmi cu Pathian nih rak kan zaangfah sehlaw hla ka ṭial piak le hi hla ka ṭial piaknak thawng bak in hin zei kan ti le te mah tein dir dir khawhnak te a singer pakhat ka si ve a solo pakhat ka si ve timi dirhmun pakhat te a hmuh khawh ve nak tiang a phanh khawhnak hnga timi hi ka thinlung chung ka saduhthah bikmi khi si keimah ca cu salo amah ca khi si mi khi si chim duhmi cu khi bantuk ruahnak le amah ca i zei kan ti le Dirhmun pakhat fek tein dir kho ve seh timi ruahchannak ka van neih piak tuk tik khin hla ka ṭial zong khan khi simple tuk in ka ṭial kho ti lo. Thuk deuh le kau deuh le mak deuh in khan siseh ti khi thinlung khi saduhthahnak ka nei ko cu. Khi tikah khan hi hla kan ṭial zong hin sau ngai te ka rau. Voikhatnak ka ṭial mah khan a melody ka duh deuh lo ka remh ṭhan, a bia ka duh deuh lo ka remh, a voi tam ngai te ka remh i ka confirm hnu ah ka naunu cu ka chawnh i mati khan amah he kan i hngih i mati cun amah he hla zong cu kan cawng i Pathian a ṭha i te atu bantuk tein mipi nih theihmi hla fungkhat te a vun i chuah i kan hlawh a tling ka ti le cute Pathian thawng in. A hla zong siseh cun a sa tu zong na chim bantuk in Marcy zong kha te amah bak cun e muicawl zong kha an thiam bak e video kha zoh ah khan cun ramdang in a chuakmi he te ko sal Laitlang kha zei si lo kan tinak kha si lem lo an ti. A hlan lio Laitlang e video a chuakmi ti pawl kha kan vun zoh si ahcun a ṭha bik hei ti usila kan palh lai lo e phundang pi kha si a ṭha lo lo bak kha si Hi kong he pehtlai in nan cawn lio siseh cun nan na zaih lio ti na na video nan na thlak lio muicawl pawl hi kong he pehtlai in harnak nan tonmi te hna um maw zeidah nangmah nih philh awk a ṭha lo tiah hi kong mah hla kong he pehtlai in khin philh awk a ṭha lomi tiah na ngeihmi hna um maw? Si. Hi hla hi hla kong hi hla kong pehzulh in hin ka ruah lengmang ah hin te hi hla nih hin tam ngai te fim a ka chimh. Ya tiah cun lungsau a rak ṭhat ning maw? Lungsau nak na teinak a hmu timi khi hi hla bak in hin zei kan ti le proof te tuah khawh a si. Ya tiah cun hi hla kan rak Marcy he kan ve lo ka hin ka ka chimh e a sak e ka duh ning kha a kheng kho deuh lo tlawmpal te mah kha si amah zong ka nau nu zong a lungsau bak ve. Mah kha si kan cawng voi tam ngai te kan cawng cun a kan tumpiaktu he Roland se Rangoon ummi Roland maw Bethany studio neitu Roland se amah nih a kan tumpiak e mixing zong amah nih a kan tuahpiak. Se ka tumter e a vun ka kuat a vun ka kuat bak a music ka vun ngaih bak in hin ka thinlung bak kha aa thleng colh. I kan ti lai khi ka feel ka a aw hmanh chuak rih lo ka thinlung bak ka feeling colh ka cu ah mi he ya mi ka phuahmi hla hnak a ṭha tuk leng pe a rak tum piak hi ka ti ruahnak ka nei. Mate bak ka feeling khin um colh ah ka lawm tuk ka thinlung chung khan maka Marcy ka chawnh colh. Ka nau hla kan kuat cang he a tummi cu ṭha taktak special si. Kanmah lei ṭuanvo nganpi kan nei. A ṭhat a tummi ṭhat tluk in ṭha ti kan sak khawh lo si ahcun zei kan ti le kan hlawhtling le lo mah ruang cun ṭha te bak kan cawn hau ka ti. Songbook lawng hmanh i tam ngai ti kan cawng. Cun hmatṭia van chim awk van chim ko ahcun te a voikhatnak hin studio kan lut e studio kan lut e kan kuat e mixing a tuah e a sakmi kha a mut kha ka duh lo. Ka hawile zong ka ngaihter hna cun ka hawile hlaphanmi hlatuahmi maw ka hawile zong ka ngaihter hna i ah tlawmpal te a mut aa duh rih ko kan ti. Mah cun Rangoon zong cu kan chawnh hna i mah khan Zeisikhom zong ah voikhat te kan sa ta rih ko le rak kan zaangfah rih ko law ka ti. Mah khan aw eh sun rak sa ko a kan ti. Mah khan voikhat studio kan lut ṭhan. Mah hla saknak mah vocal luhnak ah hin studio hi hmun hnih bak ah kan i ṭhial. Kha se Pathian a ṭha i a voi hnihnak khan cu a tlamtling. Sinpi tuk e mate te cun mixing zong cu a kan tuah piak i mate cun tlamtling te a rak chuak. Cun MTV zeih lio ah hin Minta min timi te muicawl lei in a kan bawmtu siseh Lensandi le Zingdawt Cer cu ho paoh nih theihmi si mui le sam zong an i za mui dawh si paza nu za an si amah zong nih an vun kan bawmh lai ti thawngpang ka vun theih tik ka thinlung ka lawm tuk cun MTV zeih ni zong ah khan nikhua a chia ngai nikhua a chia ngai mak kha kan i zeihmi zong kha Zingdawt Cer te inn ah khan kan i zeih outdoor zong kha tlawmpal kan zeih le kan ti ko na khan nikhua a chia tuk kan i thawng hna kan i chinh ne mate khan chum lak la vei lak kha a simpi lo camera he vei khan aa dawh lo ke ni thawng la vei vun i zeih tik khan a ṭaw tuk ding kha va lo cang e mah khan a simpi lo e mah cun innleng outdoor kha cu kan cancel ṭhan e indoor lawng bak ah kan ṭhuat dih le kan ti indoor lawng bak cun ticun kan zeih e Pathian a ṭha. Cun a zeihtu David te phoih zong Joseph te si hna seh an lungsau. Lungsau tein a kan zeihpiak kan chimmi zong um, um e a kan ti piak i zeicup khap chim lo te kan lungsau tein a kan zeihpiak i atu bantukin hlawhtlinnak kan hmuh zong hi anmah lungsaunak zong aa tel i anmah zuamnak tampi zong aa tel kanmah zuamnak lawng si lo in te anmah kan cung i an ṭhatnak zong tampi aa tel. A bik in mipi na kan dawtnak ruang hin a si ko tihin ruahnak ka nei. Cun ka thinlung zong nih ka cohlan fawn. Sek kan i lawm tuk. Kan biaruahnak kha online chungah online biaruahnak te kha te online comment te ah khan maw ka te van kal ta ning law. Mah hla kha a kan sak piak kho la maw tiah ho nih dah si te na te ka ti ti ti. Aw, a min ka a min ka van thlau cu sorry bak si. Tangai te kha van ṭialmi oh a si. Aw, Cungbawi timi nih an ti. A cross ban ma si lo le pai khatnak tal khi tikhian na sak piak kho hna ma? Zei hla zei hla? A ti phuan lo mi bia timi kha. Okay okay sak piak la maw? Ka nunnak ka caan ka sining le ka zeizong te kan pek dih hnu ah ka thinlung na khuai tuar thiam ar ko nain phuan lo thli tein kan ngai ka dawt. Ka lungsak lai ka ti caan ah kan ngeinak mitthli a luang tawn. Ṭianzai na rel nih ka vawlei a mui phuan lo thli te cun kan siang kho lo. Kan duhdawtnak na lungtlin lo caan si ṭheo lai mu ka dawt ka ngaithiam. Hey, siseh, a lawm tuk lai tiah zumhnak ka ngei. Velo kha pakhat aho nih dah an hal tiah cun Salai Lal Awi Thang nih bia an halmi cu atu ahcun hlasak zuamnak a tam ngai cang i a cang ti khawh a si. Myanmar Idol ti bantuk pawl ah tah kaa zuam te lai ti bantuk ruahnak le timhtuahnak hna na ngei maw an ti. Aw, ka lungpil tein cun atu caan caan ṭha um ahcun te ka lungkil tein cun kaa zuam te lai timi saduhthahnak cu ka nei ko. Cun ka lungchung te zong in ka lungthli tein cu ṭin simu preparation ka ti le cu te timhlamhnak ti zong ka nei ko. Hmailei ah caan ṭha um ahcun Pathian nih a kan zaangfah i caan ṭha covid hna van dih i hi bantuk zuamnak hna ve hna a van tuah ṭhan tikah khin cun zuam ding cu ka duh ngaingai ko. Siseh, na zuam na zuam lo zongah atu ahcun mipi nih thang an pek i cawisang mi na si, bochan mi na si le ti zong kha van chim chih ka na zuam chinchin ah khan cun tha na pek tuk lai, kan na pek tuk lai ti zong kha van chim chih ka duh. Cun okay, ti ti. Biahalnak kha a tam a tam ngai. Hal awk a ṭhami ka ti lai cu te mipi caah hrawm awk a ṭha deuhmi tiah ka ruahmi kha ka van thim i ka hal lomi te pawl kha cu pinah khan nan halmi pawl kha tunai i kan biaruahnak chung i aa telmi tampi an um ve. Curuangah khan kan nolh lomi zong kha si ve. Okay. Mah vial kha online biahalnak cu si ko selaw. Okay, na hla na phuahmi ti hla an sakmi ah hin atu cu Mercy le Nilen kong lawng kha kan chim ati. A dang kan thei lomi zong kha tampi um rih lai e. Na hla phanmi i an midang nih an sakmi ah khin zei bantuk zei bantuk silole aho sakmi khi dah aw he aa tlak bik tiah na ruah? Hiti hla ka pek hna i a sami ahcun ka hawipa zong a si ka kawi zong a simi Billy Billy hla ka rak pekmi kha zei kan ti lai Billy nih a vun tikah khan ka thinlung chung zei kan ti lai te ka ruah lo ning leng pin khin zei kan ti lai feeling a ka pek khawh ti ruahnak ka nei. Mino timi hla te kha si. Nan rak ngaih ciomi le ti ruahnak ka nei ko. Tu amah hla ne gospel album a rak chuah Calvary Thisen timi album a rak chuah ah khan Mino timi hla te keimah phanmi si. Mah hla kan rak sak te pawl zong ah khan harnak tampi kan tong ngai. Mah lio kha a dam pah lo he vei te pawl kha si tik khan mah kha si Billy hi si ko. Billy nih a rak sak piak mi Mino timi hla te kha zei kan ti le keimah le keimah cu ka aa bik ti khin ruahnak ka nei ka vun ngeih ah khin mu. Siseh, hla an hal ah hin ti anmah he anmah aw he aa tlak in maw melody na pun silole nangmah nih na lungthlin tein ti nangmah lungthlin mi in dah na bunh? Si ka lawm. Hla kan hal ah hin zei kan ti le ka theih lo ka theihmi an si khin cun aw ka ngaih balmi si khan cun okay ka hei ti hna i anmah aw aa tlak ning tein ka hei ṭial piak hna. Nan ka theih bal lomi ti zei kan ti le tuzing ka ti le cute mihring nih mihring pakhat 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 khat nih hla ṭial ning a kan fial tikah hin zei kan ti le a hmasa bik ah zaangfahnak tein biakinn hrawng na sakmi hei ti hrawnghrang le YouTube hrawng na rak tuah balmi hla um ma zaangfahnak tein rak na ka kua kho le ma tin ka ti ta tawn hna. Makha cheu nih cun zeitin nan ruah ti cun ah alian cu Aw ṭha lo nih cun hla hal khawh si lo hi hrawnghrang khin an ruah a si lo. A si bak lo ma kha. Nain kha bantuk pawl zong kha hla hla pek lo in kum hlei hna lo ka pek ko hna an duh ah khan cun mu. Chim duhmi cu zei kan ti le an aw color zoh in khan te hla pek ah khan a simpi bik rua tin ka ruah caah khan hla na sak balmi um ma hei ti hrawnghrang maw khi ti kem i ka uah ruang le ka cik ka kai ruang le ka halmi hna khi si lo anmah he a simpit nak ding kha kem nih ka ruah piak cia hna ruangah khan kha bantukin question ka chuahmi hna kha si. A cheukhat nih cun a lian hla cu a ṭha lo nih cun sak khawh si lo hei ti hrawnghrang phun kha an i ruah e. Mati phun khan khat nih cun an um e makha a si lo a rak si bak lo. Chim duhmi cu an aw ha kha aa tlakmi te kha bantuk te kha pek ka duh hna caah khan hi bantuk hna ke zeitin an aw kha la in te hla zong ka ṭial deuh i ka pek deuh hna. Oh, si, si. Aho paoh nih hal kho si, ṭialter kho si tinak si. Oh, si si nga nga nga. Siseh, kan i lawm tuk. Hla sak lei na kal ah hin ti zun hla saknak lei atu cu zun hla sak deuh an khin kan theih caah khan zei ruang bik atu zei ruang bik ka ti ka biahalnak van luh hlan te ah khan Laitlang ah khin hlasak tampi hlasa thiam tampi kan ngeimi hna khi gospel lei deuh khi an kalmi khi kan hmuh. E nangmah kha zun hla lei in van kal tikah khan hi bantukin rikhiahnak ka ti la maw maka lei lawng ka kal la hei ti bantuk te hna khi na ngei el maw cun a ruat mi ta na ruat bal ma? Oh, si tam ngai ti ka ruah. Ya ticun chim ko lo cun te. Gospel hla lawng an sa i Pathian caah na pek khawh ahkhan cun a ṭha tuk. Ka lawmhpi tuk hna. Cun keimah hmanh nih ka tuah khawh lomi thil maw, keimah hmanh nih kaa zuam sek hmanh nih ka tuah khawh lomi thil Pathian caah Pathian a ram caah an pek khawh si ahkhan cun zeihmanh khi keimah lei in khin cun i lawmh ding lawng khi tang ko. Zeihmanh khi an cung in hnahchuahnak le zeravang khi ka thinlung hi pakhat hmanh um lo. Ka lawmhpi tuk hna, ka upat tuk hna. Cun khatlei cun a poimi, khatlei cun a poi ngai ti ka ruahmi cu Pathian hla lawng an sa, gospel hla lawng an sa, thangṭhatnak hla lawng an sa ko nain love song a sak an soimi kha a poi ka ti. Anmah sak tein va sa ko hna sehlaw cu a poi ka chia lo nain love song sak kha an soimi tu kha a poi ka ti. Tiah cun minung cu zun ngeihnak le i hlamnak le i ngaihnak cu ahohmanh nih hrial khawh si lo i mu. Mah kha si tikhan hi bantuk pawl zong kha zai hlan kan vun ṭial tikah hin mi thinlung zong khi tampi a damtermi khi um ve. Cun Pathian hla zong nih mi thinlung tampi a damtermi um ve. Cucaah hin ringawn titu hin ruat hna usih law, ringawn titu hin kau deuh in hmu kho hna usih law, hihi cu a sinpi ko le ti ruahnak ka nei. Cun keimah zong nih khin ṭaphet sawng in va huatnak thinlung hi ka nei fawn hna lo. Ya cun keimah nih ka tuah khawh lomi thil a tuah khotu cu ka upat tuk hna. Ya tiah cun kanmah hmanh nih kan i pek khawh lo maw? Pathian a ram ca kan i pek khawh lo kan um lio ah aa pe khomi an um ahcun kanmah nih cun cawisan ding le zeitin le upat ding cu kanmah kan rian si ti ruahnak ka nei. Cun keimah zong he hmailei cun khatlei ruah ahcun zei kan ti le Pathian hla lawng sak he thinlung nih cun duh tuk ve ko. Nain khe zei kan ti le minung ka sinak khin ka tlamtlin lonak hi kaa theih tuk lemang tik khin zei kan ti le Khi ka thinlung khi nuam lo ti le cite hi no hi nuam lo ruang hi laksawng ka sa tinak khi si lo e laksawng cu ka duh rengreng ya cu minung ka si ve te ka feeling ka neih ve ca hi ka feeling ka vun tial mi ka cu laksawng ah tla kho cu mu ma kha si khan laksawng zong hi a sual lo e Pathian hlasak zong hi a tha tuk a sual lo Cucaah khan zei kan ti le love song sa e gospel lawng sa e ti khan khat le khat kha kutdong i sawh len hna sa khan cun te ringawn timi tu ah khan kau deuh in i kom hna usih law kau deuh in hmu thiam hna usih timi kha cu ka saduhthah cu si ko. Siseh, kan lawm tuk. Hlaphan lei kha van kir ṭhan ta usih law atu a hnu bik hla na phanmi zei hla dah si? Atu a dongh bik hla ka phanmi ma? A donghnak bik hla ka phanmi hi hmuh ciami te ko si na chiami zong sual la. Zapi nih vun hmuh ciami ma atu a donghnak bik hla ka phanmi cu Ngek timi si. Atu kum chung hi cu hla chuakmi tam tuk ti khan te ka chia atu hmai kum January thla chung hin chuah cu ka tim. Kawl hla te si Ngek timi hla te si a dai mi te zan i lai ngaih awk a ṭha ding mi te khin ka ruah ko ke mi nih cun na a ngaitu nih cun an ruah ma ruah lo cu ka thei ve lo te. Si ma Ngek timi Kawl hla ka ṭial le tu kha nauh sung bik ka ṭialmi hla cu mah kha si. Tu hmai kum dam te kan phak khawh si cun January thla chung ah khin chuah khawh ka rak i zuam le mah hla te cu donghnak bik ka ṭialmi hla cu si ti ruahnak ka nei. Oh, siseh. Eh, khuai ti khuai ke hla album single album kan ti la cu ti cu khuai taktak khi van chuah le van zuar kha um tuk ti lo na tin khan a tling mi hla tling in khuai in ti chuah hna na tim maw? Se album he chuak ka ka tim taktak. A bikin hiti album pi vun chuak hi heavy tuk i te. Mini album hi ka tuah le ti ruahnak ka nei. Mini album ka tuah le keimah ka saduhthah ahcun mini album tuah e zei album dah si le ti single album si lo in kan te duet song ka te le sungtui hla ka te le cu te e cun atu duet atu chan thar ahcun chim ko ahcun hi te nu le pa sakmi duet duet song pawl khi a um tuk lem lo mah caah khan hmaikum chung ah hin cun si khawh ahcun hiti kan Lai nu hlasa zong tampi an um, kan Lai pa hlasa tampi an um i hiti keimah lawng sak theng ti lo zong khan te a dang pa hawi a ṭhami zong kha sawm ve hna i mati khan mini album hrawng duet song te ti nu le pa sak ṭimi sungṭuai hla lawng te album chuah hi ka saduhthah bik si. Keimah ka single album hna ka mi hi ka buaipi deuh ka thinlung zong nih a duh deuh. Cun love song single songs tampi kan ngeih ko nain khan hi bantuk sungṭuai hla kan ngeih lo nak hi a sau ngai cang ti ruahnak ka nei. Cun khi kan u le chan kan u le pawl chan lio i an rak chuahmi dah ti lo cun hiti kanmah chan hrawnghrang hrawnghrang hin cun a sa sa tuk in um lem lo ti ruahnak ka nei mah caah khan ti sungṭuai album bak hi maw a si khawh cun Laimi nih hin nei ve kho selaw tuah kho ve usih ti khi ka saduhthah cu si. Siseh, sungṭuai hla na van tiah khan na tiah khan Marcy hla nan sang mi ah kha pakhat a chuak cu ti. Oh, si si si. Mah kong pehtlai in khin mipi le than petu lei in khin tlawmpal bia ummi cu Marcy he zeitindah an sining si ti si chim awk ṭha mi um ma? Marcy cun zei zei hmanh kan si lo te ca thei lo mi zong kan lo le te. Marcy cun a cheukhat zong nan te an mawh lo. Kan nih cu Marcy kan ngakchit tein hin Marcy cu kan ngakchit deuh si te. Kan ngakchit deuh pi si. Marcy te hin kan ngakchit tein kan ṭhang ti ka ti ahcun ka palh lo. Innpa te kan si kan ngakchit tein maw. Innpa te kan si kan ngakchit tein Marcy he a ngakchit tein ka hmuhmi si. Te aa kom tukmi kan si unau bantuk ti khan a ṭhangṭi mi kan si. Mah kha si kan nih kha Kale kan i ṭhial le mah khan Kale kan i ṭhial hnu ke kha Tajaw Nauṭaphan hiti Hakha ka rat ṭhanmi kha si. Hiti kan ti le kan ngakchiat tein aa thei cia le aa hngal cia le unau bantuk te chungkhat bantuk te um ṭimi hna kan si. An chung le kan chungkhat hi maw an chung an kan chungkhar hi maw aa thei ciami aa hngal ciami kan si. A cheukhat zong nan ti ko hiti Hakha te pawl statue te pawl um ca pawl zong ah khin zei kan ti le cycle pakhat vehicle ca kik ca mah te pawl si. Caan caan ah kem nih ka va sawm tawn, caan caan amah nih a ka sawm tawn. Hiti hlachin te pawl zong hin kal ṭi tawn. Mah ti kha si. A caan caan ahcun hiti kanmah FIFA rock chung hmanh ah khin a cheu kan i tel ka hrawnghrang ah khin cun aa uarmi khin a kan rel, aa duhmi a kan rel. U Van Siang Mang hoi hna nih cun mah hna pahnih nih uar ko le tiah kan capo lengmang. Nain khan ni hnu ah khin kan sining kha vun theih tak tikah khan cun aw mi he he zei kan ti le pio mana sum na te hawi le kom ṭha pen si he aa kom tuk pen si timi hnu khan i fiang cio i atu khan cun kha bantuk bia kha ca leng lem ti lo a hlan khan ca au armi hmuh bak kan hmuh. Siseh atu atu i a ruat mi pawl hi cu online online an than petu pawl an si la cu. Oh, si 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 si. Than petu mipi vialte a len tha petu nungak pawl kha zeihmanh si lo ti khan rak rat ko he a chim ko he a tangmi kha cu mah tein khan online khan rak i hal te mah tiang kha cu kei cu ka hal ngam ti lo. Siseh, kan biaruahnak zong kha van kal pah thluahmah cang i a ka hin tham petu tampi mipi an um mi an um a tanglei comment ah khan ti kan van rel lem ti la lo. A donghnak ah na hla ngei a duh i thei a duhmi pawl nih ti an kawl khawh an hmuh khawh nak ding caah khoika dah na hla pawl hi zoh khawh le kawl khawh si lai? Ka hla pawl hi tam deuh cu ka page ah ka tar lai. YouTube channel cu zei kan ti lai Laimi cu hiti YouTube ngai van cawlcangh ding ah khan te tam deuh cu Facebook deuh hin kan tawng hna ti khan te. Hla pakhat zei kan ti lai kan i chuah ahhin a dika cu mipi nih an ngaih hmasa kha hau ti ka ruah. Mipi nih an ngaih khawhnak ding ah cun mipi nih an hman bikmi cu Facebook si. Cucaah khan Facebook ahhin ka hla cu ka rak tar dih lai. Ta caan saupi zong dam te ka um i hla ka tuah khawh chung poah cu hi ka Facebook ka page ah ka page kha Alian timi page si lai i A double L I A N. Cun salung pakhat le pakhat karlak khan space um le maw A A L I A N timi Alian timi space lawng te aa chia dih le mah mah page mi na khan Mah kha keimah page si. Mah khan zong khan like le follow zong kha rak tuah te ulaw sifa zong rak tuah piak ulaw te mah ka page in khan ka hla zong nih hnu a luan cia ka hla pawl zong um lai cun a ra lai dingmi ka tuah dingmi ti ka rak post te lai dingmi ka rak i upload te lai dingmi ka rak update te lai dingmi ka hla pawl zong kha te mah ka page zong ah khan ngaih khawh peng si lai timi ti kha kan si mah ka si ko. Siseh, kan lawm tuk. Ka chim bantuk khin than petu tampi an um. Kawlram zong si ramleng zong an ti. Than petu mi sinah na fan kan hei ti ko lai te. Tha petu sinah khan chim na duhmi na chim caan story si lo. Si. Ka lawm tuk caan nak pek ca. Ya ti cun ringawn kan tuah hi thapetu he biapi tuk. Ya ti cun thil pakhat ringawn lawng si lo thil pakhat kan tuah zong ah khan te minung pakhat nih thachiatnak hna vun chim ah thapek si lo thachiatnak hna vun chim ah khan cun kan lung khi a vaivuan ne lungthul kan hmang tawn minung cu mu. Mah tikah hin thapetu he biapi tuk hi ka ringawn a nun khawhnak lei hi ka ringawn nih main blood zei te le a tattui cawk te le cu te a nunnak thisen cu mipi hin in si i mipi nih na kan ngeih piak lo tha na kan pek lo hnu na kan dirkamh lo i ti na kan cawisan lo sia khan cun hi kan ringawn tuahmi khi cu zei kan ti le thase sung ṭial ca ṭialmi men khi a si lai. Cucaah mipi hi nan biapi tuk. Cun a luan caan zong a si ti phun lomi bia zong kan i ruah lo ning piin na kan dawt i tha na kan pek i a cawlcangmi siseh zei kan ti le like and share vote in vote in siseh hi thilri kan hmuh khawhnak zong hi hi award kan hmuh khawhnak zong hi kanmah thiamnak le kanmah felnak a si lo mipi na kan dawt ruangah a si timi ka hmuh tikah hin kem pumpak zong kaa lawm tuk. Hmailei zongah rak kan telpi lengmang rih u. Hmailei zongah tha rak kan pe lengmang rih u. Keimah lawng zong si lo, Marcy lawng zong si lo. Cun a dang zei kan ti lai artist lawng zong si lo. A cu theng a cu theng kha ti si lo in kan te. Laimi cu Lai kan sinak ah Chin kan sinak ah u le nau lawng te kan si hna caah hlasa ṭhangthar te zong si hna seh, sa cia zong si hna seh, hopo ka tha rak kan pe lengmang u law hla sa simi paoh ti ringawn le tuahmi paoh te rak kan dirkamh zungzal u law anih deuh anih deuh kha deuh ti khi um lo te kan ti ho paoh kha a balance tein khan rak kan daw lengmang u law rak kan dirkamh lengmang u law hmailei zong ah hi nak ṭha deuh chinchin lengmang hla tampi zong chuah kho kan rak i zuam lai. Siseh kan lawm tuk he a kan zotu vialte ka hin alian si hlasa thiam hlaphan thiam alian a si tha rak pe cio ding zong kan sum chap hna. Kanmah siam phei zong nih tha kan pek kan na zoh thla mi na si ta kan zoom piak chin ti zong kha donghnak van chim chih ka duh. A kan zotu vialte tu zan tu zan lei tu tu caan ah na rak kan leng caah khan kan lawm tuk. Thaizing nithum ni te thaizing he nithum ni si nithum ni Kawlram suimilam zanlei 7 le cheu Europe lei ah cun pakhat pahnih sorry pahnih salai Kawlram 7 le cheu ah khan ka siam phei ca chawlehnak kong he pehtlai in Hakha Thawng Coffee a ngeitu a okay tonbiaruahnak kan nei lai chawlehnak kong he kan na tong ṭhan ten hala ti zong kha van kan sawm chih hna. Keimah ka min cu Nipar Hlawn Ceu ka si. Nan zapi tein chun ṭha mang ṭha rih u.